Venedik eyyeti rus mebüsleriniñ Avropa Assambleyasında çalışa bilmeleri boyunca qarar çıqaracaq. Cedvelge işğal etilgen Qırımda saylavlarda iştirak etken mebüsler kirsetilgen, dep haber etti Azatlıq Radiosınıñ mühbiri Rikard Yozvâk. Şimdilik Ukraina şikâyetiniñ sayesinde Moskva delegatsiyasınıñ mebüsleri rey berip olamay, bundan ğayrı, birleşmeniñ vitse-prezidenti saylavlarında Rusiye namzeti ğalebe qazanıp olamadı. Ukrainada arbiy tecavuzını desteklegen ve Avropanen Amerikanıñ sanktsiyaları altında bulunğan Leonid Slutskiyge 58 rey yetişmedi. Bu aqşam ekinci tur saylavlar keçecek, eger Slutskiy qazanmasa, Rusiye eñ büyük delegatsiyalardan biri olğanı içün başqa namzet çıqaracaq. Soñki beş yıl devamında Qırım işğalinden soñ Rusiyeniñ teşkilâtta rey berüv aqqı alındı. Amma birisi künü Frenkistan ve Almaniya teşebbüsinden Avropa mebüsleri Rusiyege qoyulğan sanktsiyalarnı lâğu etti. Ukraina delegatsiyası narazılıq bildirip, teşkilâtta işini toqtattı.